Ko sak rok hamya ta, sori hamya. Kok rok sawi maya, bwsak kwlwi o. Doctor rok hwnkhe bwkha operation khaina nango hwnwi sao ta, baira o thangdi hinwi nai. Aboni bagwi chwng baira rogo thanani rang puisa kwrwi. Lukurok thani kisa chubachu naio ta. Chwng je tongmani no chwng 2-3 bosor hai wngkha no chwng ano naimani khe rang rok kwrwi wngwi tongkha, aboni bagwi jotoni kisa chubabai khe hwnkhe hamman ta. Hasteni lukurokno, kha gwnang maya gwnang lukurokno ang chubachu kisa misa sanjajao ta. O puilano Songdari Sa News Entertainment o lamsogo, khabangni takhuk tei bukhuk song, ang tini phai sokphaijak Tarapodo, Tarapodo bazar bai nangjak ba gana o, o para o no. Tini o jaga chwng khwnai mankha je sak hamya, bwkha hamya wngwi tongkha, je thongro kwlai tongnani nangkha 3 bosor doi rok romwi. Tabuk belai no hor, o hor jora o se ang o kok khwnaui tongwi manjakliya. Tini borokni nogo phai manai phaikha, borok chwngno sahormani bisingtwi hai problem simi liya. Kidney o bo pathor tongo, tai bohogo bo twi rwma tongo hinwi chwng saui mankha. Haini bagwi obono khwnai tini belai kheno ang niji belai kheno dukho nangjagwi tini o jaga bongni no je borok bahai kubui da asol bisoi chwng omoni bisingtwi naina bagwi ma phaikha. Haikhe chwng phaidi chwng bo bai kok saui nailainai je bini logi song tamo khe wngkha. Acha dara, nwng obo je nini hik puila o bahai khe wngkha sagorodi chini hasteni lukurokno. Puila wngmani abo to chwng puila kisa kisa bohorok sajago lumo, sori hamyarok wngo kisa, hwnkhe bohok sajago, bohok sajakma to bini puilani thekeno wngwi tongo ta, sori hamya bohok sajago emo hai khe chwng haino doctor o kisa misa phunuk laio, hamrwo, haikhe tonlaio ta. Amo hai khe tongmani bisingtwi tabuk khe teibo barikha mo hai da na? Haikhe mangno ang bono pura pakka 2 bosor, 3 bosor haino naikha. Tabuk bai khe 3 bosor running cholwi tongo, nai tongmani ta. O, mane bosor kaisani bisingo khe teibo barikha abo hai khe na? Tabuk hwnkhe teibo ekdom barinai, kunu phano khalai manliya hai wngwi thangkha ta. Hwnkhe je doctor bai tabuk tamo sajak? Doctor rok hwnkhe to sao tabuk norok phatar haste o twlangkha khe nini o heart ni problem o rokno norok kaham khe treatment khlai manai hinwi sao ta, naijagwi manai hinwi. Hwnkhe aro twlangnani hinkhe rang mari rok bwswk rok nangno? Ah jaga twlangnani hinkhe aro sao 5-6 lakh rok nangnai hinwi, hinkhe ang kwrwi borok tangwi chanai ja, ang bo jagani lasa rang kari mansinai. Phatar haste bo jaga o abo? Abo tabuk je bwkhani doctor kaham tongo, ah jaga nai ma twlang lai sinai ta. Omo hai ta na? Hwnkhe tabuk nwng yaphao 5-6 lakh sono rang kwrwi mo hai da? Kwrwini bagwino chwng haino si tangwi chanai hinkhe ba, rang kwrwini bagwino tini ang nongno bo media rokno ma ringkha. Omo hai ta na? Hwnkhe nwng hasteni lukurokno khe tamo kok kwcharna? Ang hasteni lukurokno abono kwcharnani muchungo je ani logi songno ang kisa kaham khe agini hai kheno sak kaham khe phirogwi nai bono bo sori kaham khe tonwi nai tonphainani bagwi nai ang hasteni lukurokno kha gwnang maya gwnang lukurokno ang chubachu kisa misa sanjajao ta. Bono chubachu khlainani bagwi. Je chungmani hai ta na? Je chungmani. Nini mung? Ani mung khe Dhirendra Debbarma. O nongno nije neta hwnjaknai phai tei naiphaikha? Naiphaikha borok bo phaio. Tamo phaikha, mung tamo? Phaio, naio, borok bo haikheno tonglaijao ta chini o local neta rok. Chairman ta na? Chairman rok phai naiphaikha, tiri naiphaikha? Chairman bo phaikha. Phai. Nongni panchayat bo panchayat? Panchayat bo Pathaliaghat. Pathaliaghat. Constitution khe Sodor Golaghati na? Aswk nungno bwla? Nini mung tamo swng tongo? Dhirendra Debbarma. Nwng bini bwsai khe na? Norok khwnai mankha na khapangni jaga tei bukhuk song, borok tabuk belai kheno chinta o tongo je Tripura ni se, tei se Tripura liya je o rok hamnani hinkhe tabuk bono chikitsa khainani, treatment khainani hinkhe Tripura no yakarwi se phatar haste ma thanglainani hinkhe rangni to nangnai teibo je 5-6 lakh hai rang nangwi tongo o jorao. Haini bagwi norok kisa bini bagwi je chini mwnai Sanjana no se chwng chubalaiwi Tripura ni phatar haste bono bo chwng phunuklai tongwi mano hinkhe chwng bini bagwi hinwi chwng donation khlai maya de ba, chubalai malaiya de ba, abo je mamani khoksa khoksa chwng bono bo haino chwng chuba laiya. Acha dara, nini kono je account number ba GPay number tira tong? Tongo, ani kaisa haino khulugwi najak tongo PhonePe ni number. Hwnkhe nini phone number sadi, je PhonePe number. Abo hwnkhe 7005175362. Teisa sadi. 7005175362. Khapangni jaga tei bukhuk song, chwng video ni screen o ri rwmano ba a jaga o je manmani khoroksa borok 1 taka khe chuba khe 1 lakh borok bwswk phainai rang, 1 taka khe khoroksa borok chuba kha hwnkhe. He doba, hwnkhe borok teisa help manwi thango. Haini bagwi je bongni scanner ba ang video ni screen o ri rwmano, norok bono, borokno jeswk phano je manmani 5 taka 10 taka khalai laiwi chuba lai tong laijadi. Je borokno o jora o haino kwlai saka je naiwi video no naiwi yakarwi rwjaknani ya. Phaidi hwnkhe ang je bini hik bai kok sawi nailainai je bekti sak hamya. Kok rok saimano? Kok rok saimano ba yang kisa naisingdi. Tabuk nwng bahai tong sagodi? Tabuk to hamya no. Tabuk teibo hamya barijakni bagwino bisina o kalaima tongkha ta. Hamnani thangkha hwnkhe to norokni to chwng khani makha nong bisingtwi rang rokni morok teibo rang nango. He da? Hwnkhe taisa nini je bemar to kaisa bai tongliya. Je bwkha bo hamya hinwi khanai mankha, kidney o nini pathor bo hinwi chwng sai mankha, twi rwma bo hinwi chwng sawi mankha. Hwnkhe obono khibinani thangkha hwnkhe to onek no rang nango, ba operation khainani thangkha hwnkhe. Aboni twiwi nwng nini bwkhaktwi le hasteni lukurokno nwng tamo kok kwcharnani tongnai? Aboni ko jotono no ani takhuk bukhuk rokno jotono no koijago, ano khoksa rok khungnwi rok khe phano chuba laijadi, ang bo hamwi tongna muchungo, abono lukurokno ang sa ta. Nini mung? Mina Rani Debbarma. Mina Rani Debbarma na? Nini chwrai tei tong? Tongo, poriwi tongo. Bo class o pori bai kha? Masa okora hwnkhe class 12 o, kusu hwnkhe class 9 o. Himnani poito se phan kwrwi kha. Mai chanani poito yak bai. Abo poito se bo pailiya, je yak twi sai manliya. Aswk mohai obostha o tongo tabuk borok. Haini bagwi norok khapangni takhuk tei bukhuk song ang norokno ma koijago, request khaijago je o jorao borokno je manmani video ni screen no norokno ang borokni scanner ba borokni phone number ang ri rwano. Ah jagao norok khoksa khoksa chuba laijak oro di. Ang tei bisi kok saliya. Ang Songdorisa News Entertainment wngwi ground report o phaijak Joel Debbarma. Haini hai jotono no hambai.